Siempre nos contaron que la leyenda de Popocatépetl e Itztaccíhuatl era un relato romántico. Un guerrero valiente y una princesa hermosa, separados por la mentira y unidos por la tragedia, convertidos en volcanes eternos que vigilan el Valle de México. Pero la verdad, la que los códices antiguos no se atrevieron a escribir y los frailes ocultaron bajo capas de cristianismo forzado, es mucho más oscura. No fue el amor lo que los convirtió en piedra y fuego, sino un pacto astrológico con fuerzas que trascienden a los dioses mismos. Me presento. Soy Efraín, investigador de tradiciones mesoamericanas, obsesionado con los relatos que mezclan historia y estrellas. Hace unos meses, siguiendo rastros de códices olvidados en una bóveda de Pátzcuaro, hallé un manuscrito que hablaba de un rito secreto llamado la Alianza del Eclipse, celebrado en honor a Tonatiuh, el Sol, y a entidades que no eran exactamente dioses, sino presencias extracósmicas que los mexicas identificaban con planetas y constelaciones. Ahí fue donde descubrí que la historia de Popó e Itzta tenía un trasfondo mucho más aterrador. Un sacrificio sellado por las estrellas y vigilado por fuerzas que aún respiran en las fumarolas del volcán activo. Los códices decían que cuando Popocatépetl partió a la guerra, no lo hizo solo para ganar honor. Fue elegido por los sacerdotes astrólogos de Tenochtitlan para llevar un talismán lunar en forma de obsidiana tallada con los signos de Venus y Saturno. Ese objeto debía ser colocado en lo alto de una montaña sagrada para sellar el cielo durante un eclipse solar que los astrónomos mexicas habían predicho. Según las cuentas, cuando el sol oscureciera en medio del día, un portal entre las constelaciones del Coyote, Canis Mayor, y el Corazón de Fuego, Antares, se abriría permitiendo el paso de fuerzas que anhelaban entrar a nuestro mundo. Mientras tanto, Itztaccíhuatl, confinada en el templo de la luna, fue obligada a tejer un manto estelar con hilos bañados en sangre de doncella. Se decía que ese manto era un mapa astrológico viviente, donde las constelaciones no eran simples figuras, sino sellos de contención para lo que acechaba del otro lado. Pero nada salió como estaba planeado. La traición ocurrió cuando un sacerdote rival, consumido por la ambición, alteró las fechas del calendario, aseguró falsamente que Popocatépetl había muerto en combate, desatando la desesperación de Itztaccíhuatl. Ella, bajo el influjo de Venus en conjunción con Neptuno, una alineación que los códices describían como la noche del engaño, se quitó la vida antes de que el eclipse aconteciera. Su sangre bañó el manto estelar, rompiendo el orden de las casas zodiacales y desatando un caos que los sacerdotes jamás imaginaron. Cuando Popocatépetl regresó victorioso y descubrió el cuerpo inerte de su amada, la rabia lo llevó a ignorar los designios celestes. Tomó el talismán lunar y lo alzó hacia el cielo justo cuando la sombra del eclipse cubría el valle. Fue entonces que el volcán despertó, no como montaña, sino como entidad. El eclipse no selló el portal, lo abrió. Y lo que entró no fueron dioses mexicas, sino voces inhumanas, susurros que provenían de un lugar más allá de la Vía Láctea. Los códices lo describen como el círculo negro del zodíaco, un anillo invisible donde habitan las constelaciones prohibidas, aquellas que nunca aparecen en nuestros cielos, porque no corresponden a este universo. Desde ese día, Popocatépetl no fue un guerrero, sino el guardián de esas voces. Su furia no es lava, sino la respiración de entidades que siguen exigiendo sacrificios. Itztaccíhuatl, por su parte, no duerme eternamente. Su cuerpo es una prisión de piedra, un sarcófago cósmico donde el manto estelar, ahora corrompido, sigue latiendo como una herida abierta. Los mexicas disfrazaron la historia como una tragedia romántica porque la verdad era demasiado perturbadora. El amor de Popó e Itzta fue usado como canal para un sacrificio estelar que abrió grietas en el cosmos mismo. Yo descubrí esto no en libros, sino en carne propia. Una noche de marzo, durante la última luna llena en Libra,
Subí a un mirador cercano al volcán para observar las estrellas. Llevaba conmigo una copia del códice que hablaba del talismán lunar. Mientras leía en voz baja los glifos que narraban el eclipse, escuché un sonido imposible, campanillas de obsidiana vibrando dentro del viento. Y entonces lo vi, una sombra gigantesca proyectada sobre la falda del volcán, la silueta de un guerrero con antorcha, pero su cabeza era un círculo vacío, un eclipse viviente. Los turistas no lo notaron, solo yo lo vi, y sentí que mi pecho ardía como si el aire estuviera lleno de fuego líquido. Recordé lo que decían los códices. Aquel que invoque la historia de Popó e Itzta en la noche del equinoccio, cargará con las voces del zodiaco negro hasta que el volcán lo reclame. El aire se llenó de asisa, y por un instante creí escuchar a Iztaccíhuatl susurrándome desde su montaña. No es amor lo que nos mantiene aquí, es la deuda con las estrellas. En ese momento, entendí que la leyenda no había terminado hace siglos. Sigue ocurriendo. Cada erupción del Popocatépetl es un recordatorio de que el portal jamás se cerró, y que las constelaciones prohibidas siguen hambrientas. Y lo peor es que el calendario vuelve a alinearse. Un eclipse idéntico al de la tragedia original se aproxima en cuestión de meses. El cielo se cubrió de un negro casi absoluto, como si Saturno hubiera extendido su manto de plomo sobre el valle de Anáhuac. Las estrellas, que normalmente guiaban a los sacerdotes en sus rituales, parecían oscilar, como si la Vía Láctea respirara con ansiedad. Los sabios del Calmecac sabían lo que eso significaba. Urano había despertado, y con él, el ciclo del caos, del despertar abrupto y de las tragedias inevitables. Mientras Popocatépetl yacía en la cumbre, con la espada aún entre sus manos ennegrecidas por el fuego, los astros escribían la sentencia de su unión. Venus en conjunción con Plutón marcaba el pacto eterno entre amor y muerte. Ningún mortal podía sostener un amor de esa intensidad sin pagar un precio. Iztaccíhuatl, en su lecho de sacrificio, escuchaba los susurros de Neptuno, el gran ilusionista cósmico. Duerme, doncella de nieve, pero recuerda, ni la eternidad en hielo, ni la eternidad en fuego borrarán la cicatriz de tu amor. Y así, bajo ese influjo, su cuerpo se volvió montaña, extendido como una mujer dormida. La luna, en su fase balsámica, la cubrió con un velo de plata, cerrando su destino. Popocatépetl, consumido por Marte, en cuadratura con Saturno, comenzó a rugir. Los volcanes no nacen solo de la geología, sino del dolor humano amplificado por la música de los planetas. Cada erupción era un grito, cada columna de humo un recordatorio de su vigilia. No velaba por un imperio, ni por un pueblo, velaba por ella, la mujer convertida en sierra. Los sacerdotes de la época entendieron el mensaje y temblaron. El mito no era solo una advertencia sobre el amor prohibido, era un relato cósmico, un espejo de lo que ocurre cuando los humanos desafían las configuraciones divinas. Saturno y Venus, Marte y Plutón, habían sellado un destino inevitable. La lección estaba escrita en los cielos. Lo que se ama con tanta fuerza no muere, se transforma en montaña, en fuego, en leyenda que aterroriza y fascina. Hoy, cuando el Popocatépetl ruge y lanza sus cenizas sobre los pueblos cercanos, los astrólogos del Nuevo Mundo leen en sus humaredas las mismas conjunciones. Cada rugido del volcán es un recordatorio de aquel amor inmenso y maldito. Y cada viajero que contempla la silueta dormida de Iztaccíhuatl siente un escalofrío. No está muerta, está soñando. Sueña con él, con el guerrero que nunca dejó de velarla. Y así, entre la nieve y el fuego,
Entre los eclipses y las conjunciones que aún se repiten como ecos de aquel destino, la historia de Popocatépetl e Iztaccíhuatl permanece viva. No es solo una leyenda, es una advertencia del cosmos, porque los planetas, implacables, recuerdan que incluso el amor más puro puede convertirse en condena cuando se escribe en la lengua del cielo. El eco de Marte aún vibra en cada erupción. La sombra de Saturno se posa sobre los valles cuando hay eclipses, y la lágrima de Venus brilla en cada amanecer cuando el sol ilumina a la mujer dormida. El Popo arde, la Iztaccíhuatl sueña, y los humanos observan, temiendo el día en que ese amor cósmico decida arrasar con todo lo que lo rodea. Porque al fin y al cabo, nadie puede detener a los astros.